Taimi uma. Taimi uma. God is good. All the time. Maranatha. Tofia mai Iesu. God is better. Every time. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Fā mai tatou nei taeao. Tou maua le fiafia. Tou fiafia nei mea tatou faia. Aia? Tou ai mai Alice. Ia. Atu ni vaega o le taeao e faafetaia ai ia suiga toeaina mo le faafeiloaiga matagofie. Faafetai foi i le suiga tiakono mo le saga manuia o tapui lo tatou va ma lo tatou Tapaau Sili o le lagi. E manatu e toe faaoo atu ia le faatalofa ma le faafeiloai i le aiga faapelepele o le Atua. A o magalafu e iogo i nei Hawke's Bay, talofa, talofa lava. Talofa atu i nei lou ao sinasina, i tama ma nai tina matutua o faamatua ai galuega i Hawke's Bay nei. Alofa ma faatalofa atu ia le gata foi lea, saina toeaina mo latou faletua, o tiakoni vaega lua, le taupou ma nai tatou alo ma nai tatou fanau. Alofa ma faatalofa atu, faapitoa faatalofa, susuga i le faifeau, le faletua ma le faiau. E ia maualuga ai le tapuaiga a le Atua i lenei Sapati. Ia, manatu e manau lava e faaaogaina ia le tatou masini faaosoata peitai ane, ia, e puupuu le tau mea, e le umi, e le au i luga nei, ia, o manatu ai, a ou alu atu pea loa e faaaoga le tou vaea, ia pupuni mai au le screen e faitau mai outou ia te au, tulou. E manatu ai laia, ia faaulupuanei lava ma fasipepa na tatou masani i aso ia, tulou le Sapatu o le Atua. E pei o le tulaga na, ia, ae i ai nai ata na manao e faamaimoa ma silasila ai le Ekalesia, peitai ane, ia, atonu e se isi taimi, ia, tatou feiloai, ia, ua faapena ona mafai ona faaaogaina ia masini faaonaponei. Mo i latou e le silafia ia lou nei tagata, ia, o Ivenda Olafio lea sa fusu i fusuaga, ua le toe fusu i Faigulea ma fa professor, ia, Ivenda Fatuafaiva lenei. Ia, e sau mai le afioaga o Fasitouta, Fasitouta lou tama, a o le Tanumalala ia si ou tina. Ia, e ola ifo lava i Fasitouta, titi lava le taimi sa mafuta atu ai le aiga o si ou tina i Tanumalala, ia, o mafuaaga na le tele se taimi i Tanumalala, ia, ona aiga o si ou tina e afa Saina, ia, na koutou silafia ia tu ma aga faaafa Saina e le fiafia e mafuta soo. Ia, mafuaaga na sa ola ifo ai lava i Fasitouta, ia, i le aiga o si ou tama. Ia, mo le talaga laitiiti lava o lou tamai tagata lea e tu atu i luma o le paia o le Ekalesia, ia, ua 25 nei ou tausaga, ia, 25 tausaga na tea nei, ia, o le 5 ai lea o tausaga talu nei le galuega, ia, Samoa, le tatou Misiona Samoa, ia, na ou aoga mai lava i Lalovaea, ia, nisi sa faapena ona aoga i Lalovaea, aoga mai lava i Lalovaea tausaga 2006 seia oo tausaga 2016, omai ia taumafaiga i Lalovaea, ia, talu lava ona ta aoga i Lalovaea, ia, ta te le i ku ai i luma saka fai luma, o papa ku ai Lalovaea, ki foi ma le uma lava matou na faapea mai le puleaoga, tatou tutulai ma tatou tafai. A maua se ku i na aso. Ia, a 12 tausaga aoga i Lalovaea, pea pea ia susuga ia Iakopo sa maua sana tu i na taimi. Ia, o ia vaitau, ia, e leai se tu na maua, faatoa tu lava i le taimi o le tafai. Ia, a maea ia le aoga 2016 i Lalovaea, ia maua le avanoa e ulufale mai ai ia i le tatou aoga i Fultone, ia ma le tausaga 2017, ia seia oo i le tausaga 2020. Ia o matou la, ia, we are the COVID graduates. O matou sa faauu tonu lava i le taimi o le tauga na Koviti. Ia, mo'i lava le taimi nei, le iloga lava na tea Koviti. Ia lava le tau pisipisi malie, ia, tausaga na sa faauuina mai ai i Fultone 2020, ia maua ma le faifeau pei ona taua o le Susuga Tony T. Tonitoniga, ia Ekalesia ma le Susuga ia Iakopo i Vailele, ia matou au faatasi ma le le susuga ia Pastor Mose Harold, ia na latou toe ave lana upgrade, ave lana BA, o le matou tausaga faaiu lena i le tausaga 2020. E uma 2020 maua le avanoa e toe le tatou misione i Samoa. Ia, maua le avanoa e galue ai le tatou Ekalesia Nanu Samoa, tasi lava le tatou Ekalesia Faa-Peretania, o le Ekalesia Nanu i Samoa, o le Ekalesia Emanuelu, ia i totonu o le lotoa i Alevaea, ia sa galue ai i le tausaga 2021 ma le tausaga 2022, ia ma le taimi e tasi o le faifeau o le tatou aoga, ia ma ou avea ai ia mataupu Faatusi Paia ia i le tatou aoga maualuga ia i le Alevaea. Lea la ou te vaavaai atu i luga nei, le tamaitai lea o Tavila foi na, ia, e tasi lea tamaitai faalogotā i lau vasega i le tausaga 21 ma le 22. Ia, faafetai i le Atua o lea ua te vaai atu i si afine nei, ia totonu o le tatou Ekalesia i Hawke's Bay nei. Ia, uma tausaga 2022, ia, toe sau le fesitaiga o lau faigaluega, ia, ona siitia laia lea i tua i o le toe foi i Parataiso, ioe, i tameto le Aiga ma, ioe, ma Teneti ma Molau Salako i Matautu i Fana, ioe, na lea ua faifeau atu nei, mai lava 2023, e se oo mai tausaga nei 2025, ia vaaia le Ekalesia Matautu i Fana, ia ma le tatou Ekalesia i Lotofaga Safata. Ia peitai ane na sau le isi fesitaiga o lau faigaluega i le tausaga lenei, ia tumau lava Ekalesia e lua, ia a ua faaopoopo mai ma le isi Ekalesia fou tau amata, ia le Ekalesia i Tanumalala i Niu Puipui, ia sa tatala i 2021. Ia taimi nei, ia foi atu loa, ia mafuta foi ma se Ekalesia i Tanumalala, ia ma tolu ai laia lea o Ekalesia foi la galue ai, ia mo lenei tausaga. Ia o le auala o lo o mai nei, ia o si au fanau faaleagaga nei o Matautu Faga. Na lea ua sau na tamā faaleagaga, na omai lava na tamā faaleagaga, e le o i ai se tinā faaleagaga. Atonu e uma atu nei Sapati o maua se tinā faaleagaga nei. Ia atoa ai tamā faaleagaga ma le tinā faaleagaga, ia o le galuega foi Samoa. Ate, ia, o se tala otooto atu lena, ia se matou galuega i Samoa faapea po o le a le mea ua matou omai ai i le masina o Mati pe o lea matou te omai matou tafafao pe a, leai, o le faatoa ave le malologa o le aufaigaluega, e talu ai lea sa fai le Congress a le TPUM Youth o le tatou Pasefika atoa i Samoa, lea na amata i le aso 25 o Tesema, faauma i le aso 31 o Tesema, ia uma atu ai lava ia le pisi i le Congress, faauma ona tapena uma mea sa faaaogaina, ia sau ai lava ma le 10 aso ia Ianuari, alu atu le polokalame a Sone, ia lea faatoa maua le avanoa i le faaiuga o Fepuari, i le amataga o Mati, ia fai ai sina manava teisi, ia ona toe foi atu ai foi laia lea i le galuega i Samoa. Ia o le aso mulimuli lenei, ia toe foi i Samoa i le aso Solua, ia aua foi le toe faaauauina ia o le galuega. Momoli mai alofaaga o si o matou Ekalesia Falelua i Samoa, Tautufaga ma Lotofaga Safata, po o fea lava le mea e malaga i ai, momoli mai alofaaga ia o si o tatou Ekalesia i le susuga i le faifeau ma le avanoa o le Ekalesia i Hawke's Bay nei, ia lenei Sapati. Faapea nei Sapati na tea nei, matou te lauga i le Ekalesia Samoa i Sini i Minto, ia le susuga i le alii ia Pastor Ramese, ia sa mafuta i le Sapati na tea nei, ia le tatou Ekalesia Samoa. Se fiafiaga, maua lenei avanoa tatou te mafuta ai, ia i Hawke's Bay nei. Manatu ua lava ia tala, lava ia tala, o le a tupu amata na ifoifo mai le au paia o aso e le gata mai ai, ia atonu foi foi fala. E mai atu la tā ia 12, matou Samoa e tā 12 feagai matou ma le taumafataga i le aoauli. Ae alu lava matou i le taimi, aua le mau matou Samoa a tā 12 fai pea lau lauga, nofo atu lava le Ekalesia o le faaolaola, matua tiga lo latou finagalo. Mau matou Samoa e tā 12, tā punipuni uma lava faitotoa mo le taliga o le Ekalesia nei pe fia faaauau mai se tasi. Fai tatou tala matou Tama i le lagi, sauni e faasoa lau Tusi Paia i ou tagata faamolemole, fesoasoani mai i lou auauna vaivai le Atua o le faatauvaa. Avea o se mea faigaluega e tau faaaogaina, faapena le Atua ona puna mai ai le vai o le ola. Sili ona faamanuia le Atua le faafofoga o tagata. Faamanuia le Atua i le latou faafofoga i lenei taeao. Avea le Atua o se faamanuiaga lenei faasoa mo i latou. Faamagalo mai, talia i matou ona o Iesu. Amen. Fautuaina ia mafaufauga o le taeao lenei se autu faapenei, o meaafale o lou fale, furnitures of your home. A oo ina tatou vaavaai i le fausiaina o fale, e le mafai ona atoa se fale pe a le i ai ni ona meafale. It is a complete house when it's finished and done without furnitures inside. E le atoatoa. E tau mai ai, ona e afa le galuega e le uma ona faatino le isi, le isi afa. Ae a oo loa ina tuu ai totonu meafale o se fale fou ua uma ona fausiaina, ona tatou faapea ifo lea, o le fale ua atoatoa, o le fale ua maea lona fausiaina. A o le isi fale, a oo i le taimi e uma ona fausia ai, ona tuu lea o meafale i totonu o le fale, e le gata ua i ai meafale, a ua matua tele foi lava ma meafale e le tatau ona i ai, o la e ua, o la ua tuu ai. Ina na vaai atu ai le mea le fetaui i tupu o le fale, a la e ua tuu ai. Ina na iloa le tau tuu ai malie i totonu, a la e ua tuu ai malie i totonu. O meafale ia, e mafai ona tatou faapea ifo, o le fesoasoani i le faatotogaina o le faamatagofieina, ae e i ai foi lona sao taua i totonu o tatou fale. Malulu atu for those who are not Samoan speaking, I put together this PowerPoint in an English version. Ask in Samoa if we do bilingual presentation or sermon, then you're going to double the envelope because we double the language. Mafuaaga lena faamalulu atu Ekalesia, a faapea la a alu atu gagana e tasi, ia faamalulu atu ai taumafai lava e tuutuu le tatou taimi, fai alofa atu foi le Ekalesia pe a maea le tatou mafutaga. A pe o le Tusi Paia, solo le Tusi Paia, le Tusi o Lua Tupu Mataupu e 4. Lua Tupu Mataupu e 4. A lona fuaiupu e 8 le faapau ma le 10 faamolemole. If you have your Bible with you, turn to me with the book of 2 Kings chapter 4, verses 4, verses 8 to 10. 2 Kings chapter 4 and verses 8 to 10. Lua Tupu Mataupu e 4, a lona fuaiupu e 8 le faapau ma le fuaiupu e 10. Te vave ia sue faamolemole te manao tatou faitau. Papa na le tatou tusi faitau o le tatou faasoa i le taeao lenei. Lua Tupu Mataupu e 4, fuaiupu e 8 le faapau ma le 10 faapea ua maua faapea mai. Amene. Amene. Faapea leai, aleluia. Ia tatou faitau faatasi e tasi lua. Sa i ai le tasi sa tamaitai, na ia naunau ai ia te ia Siva. O le ua ia na soo ai o ia e ave ai ia le malaga i le alo. Ona fai atu ai lea o ia i lana tane, Faaoso mai, ua ou iloa o le tagata paia o le Atua lenei, o le sausoo ia te taua. Ia tafaia se afeafe itiiti i luga e fai i le papuipui o le fale, ia tatou ai se moega mo ia, ma se laulau, ma se nofoa, ma se ituga lamepa, a sau foi o ia ia te taua. Ia ona leai ia. One day, Elisha went to Shunem, and a well-to-do woman was there who urged him to stay for a meal. So whenever he came by, he stopped there to eat. She said to her husband, I know that this man who often comes to our way is a holy man of God. Let make a small room on the roof and put in it a bed and a table, a chair and a lamp for him. Then he can stay there whenever he comes to us. Tatou faitauina ia le parakalafa sa tatou faitauina le taeao lenei. Fai mai, e i ai le aiga Sunema. O le aiga lea e alu atu le tagata lea o Elisaia pe a alu lana faigamalaga e afe ai. Aua fai mai, o le mea e tu ai le fale o le tagata lea o Elisaia sa tu i Karamelu. A mamao e sau ai ia Elisaia mai Karamelu, e sau e alu e fai lana galuega i o i Saiuta ma o i Kapanauma. Fai mai, e 28 maila lona mamao. E tutusa lea ma le savaliga o aso e lua. Fai mai la le aiga Sunema lea, e tu tonu lava i le vaega lemu, o le afa o le auala lea e savali ai le auauna a le Atua o Elisaia. Fai mai la savali mai Elisaia mai o i o i lona aiga i Sunema, o le savaliga le tasi le aso. Faaatu lou mafaufau i le taeao lenei, pe a e savali le aso e tasi, o le a le mea o ia te oe? A, le lava. A, le lava. A oo i le po 24 itula e te savali ai, te le lava e gagasi au ao tulou. E pepe lou tino, e lagona lou vaivai, e lagona lou fia inu, e lagona lou fia ai, ina ia maua se malosi e faaauau ai lau sauniga. Fai mai le afe atu loa le aiga lea, ua avea ma masani a Isaia le afe le aiga Sunema lea. Faapea loa lea ma le manatu o le fafine o le tinā. Fai atu loa ma le tinā i lona toalua, Honey, pei lava o se, pei lava o le tamaloa lea e sau soo ai, pei lava o le tagata o le Atua. Pei lava o se tagata paia. O i foi lea tatou te maua i le tala lea, o mea lelei uma lava, every good thing should be started from a what? From a woman. So o se mea lelei lava, so o se mea faamaite lava, e tatau ona faamaite ia. Faamaite tinā, o mai tinā Hawke's Bay. Matou faamaite i mea lelei, po o lea faamaite pisaaga suagatala. Aia. Tinā lea faamaite le mea lelei, fai mai, tama le aiga sau. Tatau ona fai se ta fuafuaga, le tagata o le Atua. Lima mea taua na fai atu le fafine lea i lona toalua ia la faia. Fai atu le fafine i lona toalua, silasila i lau mapu i le Tusi Paia. Fai atu le fafine i lona toalua, honey, mea muamua ia ta faia, ia ta faia se potu lea i le pito i luga. We need to make a room on the top roof. Fai se potu i le pito i luga. A uma ona ta faia se potu i le pito i luga, ia o ta tuu i ai ma se moega. A uma ona tuu i ai se moega, tuu i ai ma se laulau. A uma ona tuu le laulau, tuu i ai ma se nofoa. A uma ona tuu le nofoa, tuu ai ma se tuu malalepa. Fesili la ia, o a uiga o ia mea? A sao le tamafine le sa tapu, o a uiga o ia? Talanoa mai, o a uiga o ia? Fesili lena, aisea lava ua manao e fai se potu? Aisea ua manao e tuu ai se moega? Aisea ua manao e tuu ai le laulau? Aisea ua manao e tuu ai le nofoa? Aisea ua manao e tuu ai le tuugalave? Why? A tatou savalivali ai i le taeao lenei, uma loa vaega ia e lima, ona nofo lea i lalo toe 2 minute 42. Uma loa vaega e lima ona nofo lea. Muamua, la vaega muamua. Aia, la vaega muamua. Aia. O outou faafofoga mai, o le malosi le mea lea alu atu. E le o se cash power, o le malosi le mea lea alu atu. Faafofoga lelei mai. Ah. Le a mea muamua e alu fai? Tuu se potu le pito i luga. Fesili, aisea lava ua manao le fafine ma le tamaloa Sunema ia faamuamua ona fai se potu le pito i luga? O le ata vaaia lea le manatu o le tamā ma le tinā Sunema nei, so o se la mea e fai, tatau lava ona faamuamua le Atua. So o se la mea e fai, tatau ona faamaitetie le Atua. So o se la mea e fai, e tatau ona faamaupuepue le Atua. O le fesili, amata ea o faamateatea le Atua i au mea na e fai? Amata ea o e faamaualugaina le suafa o le Atua i lau mea na e fai? A ea, le a se tali? A ea? Ua silafia outou le faamatalaga a quote foi lena le mea tau relationship i luga o le upega tafailagi. E faamatalaga faapenei. If someone wants you in their life, they will make a room for you. A faapea e manao sao lava le tama lena ma le taime lena ia te oe, e te le tau valaauina, e te le taumafai e lafo ni tupe, e te le taumafai e send ni card. A manao sao le tama lena ma le taime lena ia te oe, they will make a room for you. E latou te faia se avanoa a o se potu mo ai. Mo oe. Amene. Ah, ioe. Faia se potu mo oe. Ah, te le tau sene ko tupe Samoa ia o ke nge ke la sene ko tupe Samoa. Ia mo se taimi faapena, fesoasoani atu galuega, mea fai galuega ma tulaga faapena. Ah, a o le fesili le taeao lenei, faamata ea o e faaavanoaina se avanoa, o e faaavanoaina se potu, a o se avanoa o lou loto o lou olaga mo le Atua. That's the question. A, o e, o e faapitoina le Atua i luga o lau savaliga, o e faapitoina le Atua i luga i au mea na e fai. Ua silafia tatou, o soifuaga lenei ma le olaga lenei e te soifua ma ou olaga. Ua tele mea ua tumu ai lou soifuaga ma lou olaga. Tatou tatou, mea muamua na e tumu ai lou olaga, o le baby. Baby ia, o le honey. Ah, ioe. A o le honey, baby. Mea na, lea e tumu ai olaga, faalogo atu popo ese i taeao, morning baby. E ma faalogo atu faapea, morning God, happy Sabbath God. A o le ala mea taeao, happy Sabbath baby. Lotu sese olaga oe, tatou talavou. Ae oo foi tagata soifua foi na faapea atu, e le matua tele ma le anoanoai o mea ua tupu ai lou soifuaga. A o le fesili, 23, Ioane mataupu e 20. Ina ua alu atu Maria i le taeao, i le tuugamau o Iesu. Alu atu ua leai se Iesu, tagi Maria. Alu atu le agelu la e tagi Maria, foi atu le agelu ia Maria, Maria, le a le mea ua e tagi ai? Fai mai ua ou sau, ua latou aveese lou alii. Ae ou te le iloa po o fea ua latou tuu i ai. Faalatalata mai ia te i tatou i le taeao lenei faapea, Aisea ua e tagi ai? Ua ou tagi, ou te matua le iloa po o fea o le olaga o le toeaina Hawke's Bay o i ai le Atua. Ua ou tagi, matua ou le iloa po o fea o le vaega o le olaga o le faifeau Hawke's Bay o i ai le Atua. Ua ou tagi, ou te le iloa po o fea o le vaega o le olaga o le talavou Hawke's Bay o i ai le Atua. Amen. Ua manao tagi Maria. Se i se vaega o lou soifuaga mo le Atua. O kātou e tumu i mea vave o le olaga nei. Ko se pio a tau lea ma le vausu ma tui taitai. Malamalama nei o matua. O matua, tasi lava le faiva o le matua aiga maua mai tupe i aso ia maumau. Mea tau i fualaau aina o matua e talamalama. Mea la lea te tupu i folau mo olaola i totonu o si o matou aiga. Pau lava le fautuaga ma o lou grandfather e ave i ou matua. Aua ke me whare o matua maketi ka tasi ma mea o ka mo mea e o maketi. Taimi la e o ai o matua maketi, o le taimi ua fai le lotu. O le taimi ua leai se, ua leai se lotu, taimi vaveao. E oo ina tuai o usu le vaveao, la ua tuai le taimi ua tuai ma feala. Rush hour fai taavale alu. A le tala lea ma mo lou grandfather. O le a le tuai, o le a le vave o le alu, aua ne i galo na faamuamua le Atua i le taeao. Le Ekalesia, se faapena se lagona. Faamuamua le Atua. Ai se avanoa o lou soifuaga e tuu ai ai, tuu ai le Atua. Ia faamalupoepoe le Atua ia tatou mea fai. E se alii faifeau. Alu atu e asiasi. Alu atu e asiasi le alii faifeau nei. Atu i le fale o le tasi toeaina o le Ekalesia. Ua atu faifeau nei, o la e aumai toeaina ma lona faletua i le taulaga. Atu la na o le seleititi lava o le i'a o le fale. Atu ma le faifeau, o fea o matou mai lea au i Apia. Atu lava ma le tala faifeau, e tasi lava ou silafia fai atu ia te oe. E te iloa i ai Iesu i totonu o le tou aiga. Fai mai ma le tali ma moe mai. Te le iloa. Alu faifeau o mai matua. Pe atu tamaitiiti o le matua. Dad, ma, na sau le asiasiga a faifeau. Ama la ta faifeau ia te au. Ama faifeau. Au se faifeau ia te au. Ko te iloa i ai Iesu i totonu o le tatou aiga. Na la o tali sa ave. O fai atu te le iloa. Fai mai uma le faamatalaga a le tama na fai atu na talii, Matua e faavalevalea tele. Aisea na e le fai faifeau o tatou e muamua le falesa i Sapati uma? Fai mai le faamatalaga a le tamaitiiti, Dad, e le i fai mai faifeau pe tatou te muamua le falesa i Sapati uma. Aisea na e le fai faifeau o tatou e le pau se mea fai a le Ekalesia? Dad, e le fesili mai faifeau pe fai a tatou mea i le Ekalesia. Dad, e le fai faifeau o tatou e fai tautusa faifeau ka me Samoa. E le fesili mai faifeau pe fai tatou tautusa faifeau me Samoa. A o le fesili faifeau pe i ai Iesu i totonu o le tatou aiga. A o le fesili foi lena, ou te fia fesili atu ai i le taeao lenei, le Ekalesia o le Atua i Hawke's Bay nei, o i ai Iesu i totonu o le tatou Ekalesia? O i ai Iesu i totonu o lou ola? O i ai Iesu i totonu o lou aiga? Ae se isi meafale muamua e faameafale lau savali, fai se potu mo le Atua. Faamuamua le Atua. Faamuamua le Atua i mea uma. Uma ona fai le potu, le a le mea lona lua faamolemole le Ekalesia? Tuu i ai ma se moega. A uma ona fai se potu, tuu i ai ma se moega. O le a le mea faagaioega? Aea. Malolo ai, moe ai, se isi mea. Fai tatalo. E tatalo le moe koe. Aea. Tasi le auga na fai ai le moega, o le tofaga lea te a. E te malolo ai, o i e te taoto ai, e fai sau malologa ina ia e toe maleifua mai se taimi ua toe maua lea. Maua le malosi. Lea la fai mai le faamatalaga a le, a le tagata lenei le ulugalii, uma lona fai atu muamua atu i ai ma se a? Ma se moega. Lo silafia outou. Talu ona amata le galuega i le 2021 e oo mai le tausaga lenei, pe au Samoa. Not even a time, not even a day. O ke ave asi lou aiga i Fasitoouta. Au te le moe i Fasitoouta. Seiloga ke tuvae auvae o mea sa ou nofo ai, pe o te tuvae mataupu lefaga i mea o te i ai. Taimi o ke taunuu ai i lotoa o le Ekalesia, pei e fofoe atu uma tiga ma le mea lavea o le aso. Malolo i lotoa o le Atua, malolo i tofaga o le Atua. Tou silafia outou, e se tasi tama pese o le Ekalesia. E le taua le Ekalesia e sau ai tama pese mai. Samoa. Alu le taumaga a pese o le fetu, pula o Samoa. Ua oo lava le taumafaiga si uso nei ua alu ai lava i luga me le finalist. Uso lana pese se tasi o po o le Aso Sa, avaavau lava le aso nei. O maua ia te vai toe toe a mai fafo maua. Taumafai e riti la haina o le pese. Uma loa le pese fai atu loa ma le susuga Tanivasa. Oi, relax. A, fai sau malava. Ua e avaavau mai lava i lau pese. Ua e oona mai lava i le auala na te pese mai ai le Ekalesia Hawke's Bay, ma matou faapea i lau tautua i galuega a le Atua, o e tautua avaavau, po o e tautua oona i galuega a le Atua. Ua tala ia te oe le taeao lenei, relax. Tatou relax, tatou malolo i aao o le Atua. Aua faamatalaga lena a le Salamo Tavita 175, e o au nei, ua ou puapuagatia, ou te mapu atu i ou aao le Atua. Malolo i aao o Ieova. Tatou nisi taimi, ua amata ona fai ono le galuega a le Atua, tulou. Ua amata ona fai oi le galuega a le Atua. Aua ne i o tatou oi, aua ne i o tatou ono, aua o le taimi lena tatou te mapu ai ma o tatou malolo i le tofaga o le malologa falealii a o le Atua, e te le lagona se mea lava. Amene. Te le lagona te tele sa o nei e fai le galuega a le Atua. Ua silafia outou, e te le gofie le tagata la e relax ma malolo i le moega o le Atua. Po o le a le lutaluta o le Ekalesia, le a le pisa o ni fonotaga e fai, e mau lava lona fusiua. E ofu pea lona pelaue. E nofo pea i totonu o le fale fai fono. Ae logofia le tagata e le o malolo i tofaga o le Atua, tatala mai le fusiua, sau lea i fafo tae fai ni atinae fai fafo. Pele peloku, pele peloku, aveese ou tofiga. Aisea? E le o maua le malologa ia ai? I le Atua. O silafia outou, e se tasi tagata ma'i sa ma'i. 3 masina taofia i le falemai. Fesili lava le tama lenei, aisea ua umi ai le taoto i le falemai? Avatu le asiasiga a le faifeau, fesili le faifeau, Pe le o le Atua po o le a ua umi lou taoto ai? Fai mai le tali sa tali le faifeau i le alii lenei, Tailoa e talavou, taimi atoa o lou olaga, na u lou tua i le Atua. Na o lou punou la ua fiu le Atua e talanoa mai ia te oe e faasino mai le mea e fai, ae ua lou tua i le Atua. Lea ua tago le Atua e fuli oe, faataoto oe i luga o le moega i le falemai, faafaasaga oe i le Atua, ina ia e faalogo i le siufofoga i lou le Ekalesia. E i ai taimi e faafaasaga ai tatou e le Atua i luga. Pe a ua fiu lava le Atua e fetalai mai, na papatu lava le mea lea e fetalai mai ai. A o le taua, e o tatou maua le malologa i le Atua. Tolu. Le a le mea lona tolu faamolemole? Laulau. Uma ona fai le potu. Tuu i ai ma se moega. Tuu i ai ma se laulau. O le a le auga ma le faamoemoe o le laulau i le Ekalesia? Ha? O le ai. Tasi lava le mea e fai le laulau, ia tuu ai ia, tuu ai ni mea tausami i luga, ina ia e avatu e te tausami ai ma e taumafa ai, ina ia maua le malosi e faaauau ai lau galuega, lau savaliga i le soifuaga ma le olaga lenei. Ua silafia o le faamatalaga a le perofeta o Nehemia na fai atu i le nuu o Isaraelu, A outou o tou te aai mai tufaaga i Falefaatafai, i outou aai outou maona, i outou feinu i outou malilie, a totoe ni mea, ia ave ni mea ma e e le o mafai ona o ai. Ua silafia outou, a e sau se Sapati, sau se Sapati ae maua le meaai faaleagaga, o la ua faasoa atu i si ou toalua na e le o sau. O la ua faasoa atu i si au fanau na e le o, na e le o sau. Ae o lou sau lava o oe ia ua e maona faaleagaga e avatu e te le, te le faasoa atu. Ua silafia outou le filosofia i le taimi o tagata Iutaia, the king's table. Lau ai le tupu. There are two kind of people that can able to go to the king's table. Lua tagata tagata e o i le lau ai le tupu, tagata muamua, casual people. Le mea tau muamua le casual? Aia, le mea tau muamua le casual? Tagata foi ngale sau tagata i tope se tani ai. Ona e alu ai lea o alu foi lea vaa. That's casual. E le masani lelei. Na o mea tupe lau. Na o mea e le lelei ona fai. A o le isi tagata lona lua, e alu le laai a le tupu. They are intimacy people. O le tagata e a foi, e felatai o le tagata foi na le faapea ifo. Ta le fitu ta feiloai o le a nei lou fale. Alu au e fai se ta mea e manaia. Ta ai faatasi, ta faasoa le Tusi Paia, tatou mafuta, mafuta faatasi. Those are the two kind of people e o le laai a le tupu. O le fesili, faapei tatou ma le laai a le Atua? O oe o se tagata segisegi e te le masani, casual people, na o lou sau lava e toe alu, po o oe o se tagata intimacy e te sau lava i nei ma e talisua faatasi. Mo silafia outou, mafuaaga lena e taua le mea lea ma mo le tuanai pe a uma. Mea la taua ai mea lea o le uma o le lotu, spend sina 30 minute i fafo, talatalanoa ai, ina ia masani le isi lea, i le isi. A, ina ia iloa le isi le natura o le faapea, oh, le aoga la ke fai se kala toeaina la mo ka fai kala. Le fai kala fui fai kala toeaina. Le aga ko tau sua toeaina, toeaina tau sua koe, e pulo. That's the importance of intimacy. Paamasani, talanoa. Aua na uma atu a le mea lea tupu i Salotu Samoa. Na la uma atu lava, a ola le taavale oso le taavale alu. Faapea lava masani. A aumai foi le lotu e le fekalofa le isi le isi, e le aka le isi le isi. A o tagata na, tagata na e omai i le laumai e tupu, mea la e faamatalaga le Perofeta Esekielu, Esekielu 40 ma le 46, o i latou uma lava o e faalatalata mai i lau laulau, e auauna mai i latou ia te, ia te au tiakono, ua e segisegi ma le laau a le Atua. Toeaina, ua outou segisegi ma le laau a le Atua. Le Ekalesia i Hawke's Bay, ua outou segisegi ma taumamao i le laau a le Atua. Le laau a le Atua. Le fata paia a le Atua. Fafaga ai le soifuaga faaleagaga o le tagata. Tolu. A, fa, a le fa faamolemole. Tuu i ai ma se nofoa. Uma ona fai se potu, fai se laulau, a tuu i ai ma se moega, fai mai loa ia tuu i ai ma se nofoa. O le a le mea e taua ai le nofoa? Tou silafia? O le mafuaaga na manao le ulugalii Sulema e tuu ai se nofoa, o le ta vaaia lea o le safai o tagata faakerisiano i le nofoa, ae suesue le Afioga Paia a le Atua. Tou silafia lou fale i Samoa i le taimi lenei? E i lou nofoa, nofoa ofisa foi lena e tai 300 ma tupu sene. A, nofoa 300 ma tupu sene. Kau fia foi mai pe au ka nofo i e māluelue e momi. A, au le foi so toalua, a lea ua taga momi e nofonofo ai i luga ma. A foi, nofoa la lea, tusia i luga. Bible time alone. Na o le Tusi Paia lava. A o le au sa fai nofoa lea. E le se telefoni, leai se isi mea, pau lava le mea e fai, faitau ma suesue le Afioga Paia a le Atua. Ua silafia, manaomia e le Atua le Ekalesia ia fai se nofoa, ia o tatou nonofo lava i lalo e suesue a tatou, tatou Tusi Paia. Taimi a laitiiti mai ai Samoa, taimi a laitiiti i Samoa, o le mea lava lea e igoa ai tagata Tusi Paia, a Pasifika, fai mai o tagata o le Tusi. Tagata o le Tusi. Fai mai o tagata e tumu a latou taga i fasipepa e tusitusi ai mau Tusi Paia, ae tumu a latou mafaufau i mau o le Tusi Paia. A o sili a tatou Hawke's Bay nei, a mea e tumu ai lau taga. Aia, se sii fagona pe fagona lau taga. Se i pule folau veni me tumu lau taga. Se i pule folau afi me tumu lau taga. E mo ngā mea le paia wha mai mea paia nei. O mea nā sa tumu ai taga taga aso fitu le aso ia. Tumu taga i fasipepa e tusitusi mau Tusi Paia, a o mafaufau mai ku matele mau Tusi Paia. Matou sa moe te me whai matou kua kau ko le silafia sa ekalesia nei. A, pe a whai matou matua tau lotu foi le afiafi. Le la kemi foi ngā ia se mau te lotu le lotu. A, ma le o o kwa tau whawhaseinga se mau te lotu, kene se mau mofe mau mofe. Ka le 36. A, io, Tulafono e lima. Ai le lotu la tusi se Tulafono e lima. A, ma masani la. A ua oo le taimi e kakau ai ia te tatou, ona matua tatou nonofo i lalo. E toe suesue le Afioga Paia a le Atua. Nisi o tatou, faatoa tatala mai lava Tusi Paia i fea? I nei falesa. A o outou foi ua leai Tusi Paia. A, ua leai Tusi Paia, ua telefoni le mea na i ai. Masina mo le avanoa lenei. A faapea nei sa Tusi Paia i totonu o lau telefoni, delete nei pe a uma. This is the point. It's a holy Bible. O le tusi e, e paia. A o lea ua e kukua i totonu o lau telefoni, e le. E le paia. A, o a mea i totonu o lau telefoni? A, Facebook, o ai se mea matamata i totonu o lau telefoni? A, le tuku atu ai ma le Afioga Paia a le Atua. A, back to the basic. Koe uma le tatou Tusi Paia. Ua le mea lea ua tupu i tama Adam ma le taimi lenei, na le tau atu a auega sue loa ma le auega. Ae a tatou toe alu tama se sue foi nai. E oo se tama le auega tua fai. Ah, o ki maso tusi. Back to the basic le guys. Sa fafa i lalo. Ka avanoa sou taimi, even a 5 minutes. A tatou a nofo mai nei Facebook, e talo 100% le maa, 20% mai mai faga mai fafaga. Ua talo ia, tinana faalogo ko vevela si mea, ai fosi. A fai atu fai tau tusi paia. Ngau ni mena mina ta ngau. Ngau pe. Ekalesia e ngau le uma. Ekalesia, tātou toe foki i Tusi Paia, tātou te suesue lima. Tuku i ai ma se tuku ngā lāmeka. Mea ni e lua pau ana ma ngāti mulimuli ona nofo le i lalo. Tuku i ai ma se tuku ngā lāmeka. It is a lampstand. Wai lua upu mea whanga ai mea Tusi Paia faka-Peretania. It is a lampstand and it is a candlestand. O le mea tāua o le tuku ngā lāmeka. Ma le mea tāua o le, o le a whiringa o le fakasamoa. Moliga, ah, moliga. Ko silafia la tātou mea ia e lua. O le moliga, ah, o le candlestick, e a foi, e mafua le mumu, ona o lona lava ia, lona lava ia tino, e faaaogaina lona tino, e mumu ai ma ola ai. Taimi la e ave ai la menti pe mea o la foi, ia le, ia le gao le, la mea kupu mi le candlestick. Ona ale, ona pe lona. Ko silafia o tou le Ekalesia. Ko akela o tatou i le taimi lenei, ua faaaoga lo tatou malosi ma lo tatou iloa e faatamoe ai le galuega a le Atua. A o le taimi la e uma ai lou iloa ma lou silafia lena i ai, pa e le toe oo. A, taimi e uma ai lou malosi lena i ai, pa fio te wala atu e sa fio ko fino, pa e le toe. Pa e le toe sa, aisea? Ona foi lea e faaaoga e tatou lo tatou malosi ma lo tatou iloa, ae a le tuuga lana. What about the lampstand? Tuuga lamepa, e i ai ona, e i ai ona vavae. Le pito i lalo e i ai le suauu. E upu atu lava le suauu, e leai se taimi a, e leai se taimi e pe ai. Le a le suauu lena? O le faaata lena o le Agaga Paia o le Atua. Le Ekalesia i Hawke's Bay. If there's any one more thing that we need to put in our house, ia ao ona tatou tuu ai le Agaga Paia o le Atua. E faafoefoeina le faigamalaga a le Ekalesia. E fautuaina lau savaliga i le soifuaga lenei mo tatou soifua ma olaga. Se i se tasi o tama. Galuega tama lenei e fai. O le afi lava e sui le moli o le afi. To change the light at the lighthouse. Sui matauina, siaki matauina le ava po o saogalemu ma ola. Aua le saogalemu o vaa e omai i totonu o le ava. Fai lava le galuega tama lenei, alu le matua ua amata ona vaivai, e ava le vaa. Fai mai lava le faamatalaga ua ova sona toalua. Tau fai alo le vaa ma lona toalua e siaki le moli o le ava. Alu alu. Fai mai le faamatalaga, ua taoto si toeaina i le falemai ua matua lava. Ae alu lava na o le tinā. Alu le tinā e faaauau le galuega a si ona toalua, e vaai le moli o le ava ua ola pe tatau ona sui. Fai ina ua oo le toe taimi o le tamā lenei. Taoto'oto lona moega i le falemai. Iloa lava le tamā ua oo mai le oti ia te ia. Ia tago atu le lima si ona toalua. Ia faapea atu upu nei, Honey, mind the light. Si ou toalua, lau pele, tautuana ma oe le moli. Ekalesia i Hawke's Bay i le taeao lenei. A i ai se isi manatu o te tuua mo le tatou aiga i lenei tausaga. Tautuana ma tatou meaafale nei nei. O ai se avanoa o lou soifuaga mo le Atua? O ai se avanoa o le pito i luga ia faamuamua le Atua? O ai se moega e te malolo ai ma e mapu i aao alofa o le Atua? Ma ai se laulau aua ne i tamamao ma le laai a le Atua faalatalata mai e fafaga lau ola faaleagaga, aua a maualuga lau ola faaleagaga, e maualuga le auala e te savali ai i le galuega a le Atua. Ma ai se nofoa e te toe nofo i lalo. Ma e tomanatu po o le a lou silafia, a o le a le mapau, a o le a le loloto o lau suesuega i le Tusi Paia a le Atua. Le a lou silafia na i ai i le Tusi Paia. Toe nofo teisi. Toe suesue. E se isi mea le Ekalesia. Manaomia e tatou le Agaga Paia o le Atua. Le Agaga e fautua, le Agaga e faatonufolau. I savaliga ma le i lalolagi ua tatou i ai. E le taumate ai le taunuu o le savaliga i lalolagi. Mea fale le alii. Be mind of those five angels. Faameafale ma outou ma tatou. Sili loa. Faameafale lou lava ono Iesu. Amen. Aemaise faametelea na mo tatou faifeau. Amen. Ia, viia le Atua, ou te talitonu o lea ua oo ai lagona o finagalo o ai ma loto ma tatou foi faalogo ma le faafofogaaga a le tatou Ekalesia, aemaise foi tatou uso a Malo, e oo le feau ma le molimoliina mai o le finagalo o le Atua i lana auauna, ia aua foi le tatou faafofogaaga i lenei Sapati. Tau ina ia faamanuia le Atua i lana auauna, ia aemaise foi toe taimi o le a toe momoli atu ai sona matupalapala ma tatou mafutaga i le aso. Ia lenei taeao, o le a tatou tutulai ma faatuina le tatou sauniga o le lauga i lona viiga ua i luma o le tatou screen. Le a sa matou mea le Atua fai mo lau afio i lenei taimi o le soifuaga o soifua mo matou ola. Ae matou te talitonu le Atua mo le faamoemoe atoatoa. Ae se isi mea o matou faia mo lau afio i ogatusa ma lou finagalo i lenei taeao. Ia ao lava le Atua ona faia se avanoa i finagalo mo matou ola. E afio ai lau afio. A o le faamatiatia le Atua ma le faamuamua e tamai so o se mea matou te fai. Ae a le Atua i o matou malolo atu i ou aao o le filemu. Ae a le Atua o le matou toe foi lava i lou laoai e matou te faalatalata i ai, e talisua faaleagaga faatasi ai ma lau. A o le matou toe foi le Atua e toe suesue lau Afioga Paia ua taumou atu. Aua le Atua le fagaina o le soifuaga ma le matou ola faaleagaga. Ae sili le Atua o le matou talia o lou lava Agaga Paia. O lo matou fesoasoani e tuumumusu le Atua i le savaliga ua matou i ai. Tala faapitoa i lau afio i lenei taeao o lou Sapati. Mafutaga ma lau Ekalesia i Hawke's Bay nei, e le tumau. A tatalo faapitoa i lau afio faamolemole. Se i e faamanuia le Atua i lau auauna faifeau ma le faletua ma le nofo i ai. Faapena ona totofi le Atua e galulue, tapue le soifuaga faaleagaga o le tapenaina o ou tagata le Atua. Mai le lagi ma le ola e faavavau. Maua le la malosi, le tino le malosi o le mafaufau. Asi le Atua le tupulaia o le malosi faaleagaga mai ia te oe. Lau Ekalesia amata mai lava i au toeaina taitai, seia oo i le laveloa ma se aupito itiiti o lau Ekalesia nei. Ia oo atu ai le Atua manuia faasafua o lau afio. Nisi o lau Ekalesia matou te le o mafuta ona o mai vale le Atua o lenei olaga faamolemole. Ia oo atu i ai le Atua le ao faamalolo o lau afio ia te i latou. Faamagalo le Atua i matou. Mafutaina i matou i lou lava Agaga Paia. Amata atu nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene, amene.